Ada yang udah pernah cobain? Bawang bombay untuk mengobati batuk anak dengan cara mengiris-iris bawang bombay kemudian menyelipkan atau menempelkan ke kaki si anak dengan dibungkus plastik atau bisa juga dengan kaos kaki. Dikutip dari TikTok Mom @Bianca Lorita yang sudah pernah mencoba cara tersebut dan terbukti ampuh. Wah, bisa jadi alternatif Mams jika anaknya batuk dan susah tidur di malam hari. Mams sudah ada yang pernah coba? Tapi sebaiknya mencegah lebih baik daripada mengobati. Batuk bisa disebabkan karena virus ataupun cuaca yang buruk. Supaya tidak mudah terkena batuk atau flu, kita harus menjaga kebersihan dan mengonsumsi makanan yang sehat. Dan jangan lupa semprotkan IQ-Sun disinfektan secara rutin yang ampuh basmi virus di udara penyebab batuk, pilek, dan gangguan pernapasan lainnya. IQ-Sun dapat mengikat bakteri,